Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻOia, e nā poro e aha Pōrīnetia nei, fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei mahana ʻāpī. ʻOutou, ʻo teie e pārahi nei i roto i te mau motu ātea, terā mai te hei o te aroha. Nā reira atoʻa hoʻi ʻoutou e pārahi nei i Niʻa Mataʻi nei, tē ʻite nei tātou ē tē maʻiri nei te ua, nō reira haʻamaitaʻi atoʻa teie, nō niʻa mai te raʻi, e nā tātou atoʻa e haʻapaʻo maitaʻi atoʻa ia tātou, ʻia rātere tātou i niʻa i tō tātou mau faʻaoraraʻa, e nā reira atoʻa hoʻi tā tātou mau tamariʻi, e nā tātou e haʻapaʻo maitaʻi ia rātou, i roto i teie nei taime e tē maʻiri ra te ua, i niʻa te tino o tō tātou ra fenua. ʻOutou atoʻa, ʻo teie e pārahi nei i roto i tā tātou nei mau fare maʻi, fāriʻi atoʻa mai te tāpaʻo o te aroha, nā reira atoʻa hoʻi ʻoutou, te mau feiā atoʻa ʻo tei tāpeʻahia i roto i tā tātou nei mau fare tāpeʻaraʻa, terā atoʻa mai te hei o te aroha i niʻa iho ia ʻoutou. Mā te ʻore haʻamoʻe, ʻoutou atoʻa, i roto i tā ʻoutou ra mau pū raveraʻa ʻohipa. E noa atu te vāhi, te reira ʻoutou i te vairaʻa, nō reira ʻo tē taeʻahia atu i teie nei rēni a te reo o te tiʻaturiraʻa, fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha. Nō reira, hou tātou e hoʻi faʻahou mai ai i roto i tā tātou nei tuatāpaparaʻa, nō teie nei mahana ʻāpī nei. Nō reira, mai tā tātou hoʻi i mātoro na. Nō reira, e ʻōmua mai tātou nā mua roa, nā roto i te tahi pure. E ani vau i tō tātou ra taeaʻe ia Papi Willie, e nāna ia e ʻōmua mai tā tātou faʻanahoraʻa, e nā roto i te tahi ra pure. Māuruuru. E māuruuru. Te Atua tō mātou Metua here, māuruuru maitaʻi nō te poʻipoʻi ā tā ʻoe i arataʻi faʻahou mai ia mātou i teie vāhi. ʻO tā mātou e nehenehe e hōhora ai i tā ʻoe ra parau i mua i te aro o te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai. Terā rā, tē vai nei tō mātou ʻere i te tahi vāhi nō niʻa i tā ʻoe ra parau mau, tō mātou Atua. Nō reira, tē tāparu ra mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi ʻia pārahi mai i rotopū ia mātou. E nāna ia e hōroʻa mai te māramarama tano nō mātou ʻia parau mātou i tā ʻoe ra parau mau. Nō reira, tauturu atoʻa ia rātou, rātou e faʻaroʻo mai ra, rātou e hinaʻaro atoʻa ra i te ʻite hau atu i te mea o tā rātou e vai ra. E nō reira tō mātou Atua, ʻaita atu e mana i raro aʻe i teie nei raʻi ʻo tē nehenehe e haʻamāramarama ia mātou, maoti rā te mana ia tā ʻoe i tono mai e ʻohipa ra i roto ia mātou i teie taime, ʻoia hoʻi te Vārua Maitaʻi. Nō reira, tō mātou Atua, tō mātou te hinaʻaro tāparu ia ʻoe i teie taime nei. I ani ai mātou i teie mau maitaʻi atoʻa i roto ia ʻoe Ietu, tō mātou Faʻaora mau, mai teie nei e a muri noa atu. ʻĀmene. Nō reira, e ʻōmuaraʻa i tā tātou nei tuatāpaparaʻa i niʻa i te tahi tumu parau ʻo tē tuʻuhia mai ra i mua ia tātou i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa. E fāriʻi tātou nā mua ra tō tātou taeaʻe Fredo, ʻia ora na te taeaʻe Fredo. ʻIa ora na ʻorometua. E nā reira atoʻa tō tātou taeaʻe Papi Willie, ʻia ora na. E tō tātou taeaʻe haʻapaʻo pitopito atoʻa, tō tātou hoa Taufiti. E nā reira atoʻa i tō tātou mau rauti atoʻa i roto i tā tātou nei pū haʻapurororaʻa a te reo o te tiʻaturiraʻa. E ʻia ora na tātou pāʻatoʻa. E nā reira atoʻa ia ʻoutou atoʻa te mau hoa, tātou ʻo tē mātau i te peʻeraʻa i te parau a te Atua i te mau mahana tātaʻitahi atoʻa. Nō reira, e review ra i te tahi tuhaʻa iti i te mau tumu parau o tā tātou i hiʻo mai na i te mau mahana i maʻiri iho nei tātou. E te tumu parau tā tātou i tuatāpapa, te tumu parau tumu maori rā, te mau hoa, tō niʻa iho ia i te parau nō te haʻavāraʻahia o Papuronia, terā mai te tumu parau tumu, i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa numera 12, i roto i tā tātou nei tuatāpaparaʻa. E ʻua hiʻo mai na tātou te parau nō Papuronia, ʻo tē faʻahōhoʻa atoʻahia, faʻaau atoʻahia i te vahine faʻaturi ra. ʻUa hiʻo mai na tātou i te reira tumu parau. Muri mai, ʻUa hiʻo atoʻa mai tātou i teie nei vahine faʻatura ʻo tei pārahi i niʻa iho i te puaʻa ʻuteʻute. E ʻua tuatāpapa mai na tātou e rave rahi mau ʻīrava atoʻa, tā te haʻapiʻiraʻa i hōroʻa mai ia tātou, tā te haʻamāramaramaraʻa ia tātou te auraʻa o teie nei parau. I muri mai, ʻua tuatāpapa atoʻa mai na tātou i te parau nō teie nei puaʻa ʻuteʻute, e aha tōna tiʻaraʻa, e aha te mau mea e mauhia ra e ana, e mea nāhea ʻoia i te ʻohiparaʻa mai i roto i te ʻāʻamu o tō tātou nei ao. E haere roa mai tātou i te mahana nō ananahi iho nei ra, e ʻua hiti ia te parau o nā ʻūmiʻi, ʻaore rā nā ʻāfiʻi atoʻa e hitu ra o te puaʻa, ʻia au ia te faʻahitiraʻa a te ʻApotarupo i te pene 17, mai te ʻīrava 9, haere roa mai i te ʻīrava 11, e nā ia tātou, Homa, i te hiʻoraʻa mai i taua tumu parau ra. Mai te mea ra, ʻua faʻaauhia teie nei nau ʻūmiʻi noa atoʻa hitu i nau ariʻi e hitu o te taeaʻe Fredo, e ʻere ānei? Ananahi ra ia tātou e hiʻo mai teie nei parau. E ʻua faʻaauhia atoʻa te reira i te mau mana, i te mau mana pūai faʻatere o te ao nei. ʻO te ō atoʻa mai i roto i te hōhoʻa o teie nei nau ʻūmiʻi atoʻa e hitu o taua puaʻa ra. E mea rahi te mau tātararaʻa tā tātou i hōroʻa mai, e nā roto i te tautururaʻa o teie nei haʻapiʻiraʻa. Nō reira, tā tātou e hiʻo mai i teie nei poʻipoʻi, tē haere marū noa atu ra tātou i te mau ʻīrava i hopeʻa i roto i te ʻApotarupo i te pene 17, e ʻo tā tātou ia e tūʻati atu teie nei, e mai te peu e Pīpīria tā tātou, nō reira, tē tāparu-haʻehaʻahia ra ia tātou ʻia rave mai i te reira, e huri mai tātou i roto i te puta ʻApotarupo, i te pene 17, tā tātou nei taiʻoraʻa, tei roto ia i te ʻīrava 12, e faʻaea atu ai tātou i te ʻīrava 15. Nō reira tā tātou nei taiʻoraʻa, ʻApotarupo, pene 17, mai te ʻīrava 12, faʻaea atu ai tātou i te ʻīrava 15. Teie ia tā Ioane e faʻaʻite ra, e pāpaʻi nei i roto i teie nei nau ʻīrava nei. ʻĪrava 12, tē nā ʻō ra paʻi: E nā tara ʻauahuru tā ʻoe e hiʻo ra. E ariʻi ia tino 10. ʻAita i noaʻa tā rātou pātireia, e noaʻa rā tō rātou mana ariʻi hōʻē, e hōʻē ā noaʻaraʻa e tō te puaʻa ra. ʻĪrava 13, tē nā ʻō ra: E riro hoʻi ā ʻo rātou ʻāʻau, e hōroʻa rātou i tō rātou mana, e te pūai, e te puaʻa ra. ʻĪrava 14, tē nā ʻō ra: E tamaʻi mai rātou i te ʻārenio ra, e pau rātou i te ʻārenio, ʻo te Fatu hoʻi ʻoia o te mau fatu atoʻa ra, e te Ariʻi o te mau ariʻi atoʻa ra, e tōna atoʻa ra paeʻau, tē nā ʻō ra i muri mai ē, e feiā parauhia ia, e māʻitihia, e te haʻapaʻo mau. ʻĪrava 15, ʻua parau mai ra ʻoia iāʻu, ʻo te mau pape tā ʻoe e hiʻo ra, e parahihia e taua faʻaturi ra, e mau nūnaʻa ia, e mau pupu rarahi taʻata ia, e mau fenua ia, e mau reo ʻē ia. Nō reira te taeaʻe Fredo, i te ʻōmuaraʻa paʻi i te ʻīrava 12, mai te mea ra tē faʻahiti nei ʻo Ioane i ʻō nei, e tēnā tara ʻauahuru tā ʻoe e hiʻo ra, e ariʻi ia tino 10, ʻaita i noaʻa tā rātou pātireia, e tē nā ʻō ra paʻi te hopeʻa te ʻīrava 12, e noaʻa rā tō rātou mana ariʻi, hōʻē ā noaʻaraʻa e tō te puaʻa ra. Nō reira, taeaʻe Fredo, tē vai ra ānei te tahi ʻatiraʻa i te mana o teie nei puaʻa, e teie nei mau ariʻi, ʻo te taʻuma mai, ʻia tae atu hoʻi te mea, mai te mea ra, hōʻē ā tā rātou faʻanahoraʻa, ʻaore rā hōʻē ānei tā rātou ʻōpuaraʻa, te taeaʻe Fredo. ʻOia, nā mua roa ʻia ora na tātou i teie poʻipoʻi. ʻOia mau, nō te mea i roto hoʻi i te mau faʻaʻiteraʻa tā tātou i tuatāpapa mai na hoʻi i roto i te ʻApotarupo, mea rahi te mau faʻahitiraʻa. E taime hoʻi e faʻahitihia ra i roto atoʻa i te Taniera, i roto atoʻa i teie parau nō tātou i teie poʻipoʻi, i te parau hoʻi nō teie nā tara, tē nā ʻō ra, Ok. I roto, Nā Ariʻi, tino 10, ā? Tē nā ʻō ra, nā Tara 10, tā ʻoe e hiʻo ra, tē nā ʻō ra paʻi e Ariʻi ïa, tino 10. Mai te huru teie hiʻoraʻa tā Ioane e ʻite nei i roto i teie ʻōrama, tāna hiʻoraʻa e faʻaʻite mai ra ia tātou. Ananahi rā ʻua hiʻo atu mai na tātou i te parau nā mauʻa e hitu, e te hōhoʻa ïa o te mau pātireia i roto i te tau, ʻo tā tātou i ʻite mai, tae mai i roto i te hitu, o te mana o tā tātou i tuatāpapa mai, ʻo tē tupu mai ra i mua nei ia tātou, terā hoʻi hōhoʻa, e tē parauhia ra ʻo te vaʻu ïa, ʻo taua hoʻi, nā mana hoʻi ra i roto i te parau o te hitu. Te hitu. Te hitu o te mau, e tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, e tē hōroʻa mai na te parau o te Atua i teie nā hiʻoraʻa nō niʻa i teie nā ariʻi, nā Tara 10, e parau te reira nō te mau ʻohipa e tupu i te hopeʻa roa ra o teie ao. Mai te peu tē faʻahiti ra te parau nā te Atua i ʻō nei, nō te mea, i te tae hopeʻa roa o te ʻāʻamu hoʻi o teie ao, teie hōhoʻa o teie nā Tara 10, i te parau hoʻi o te mau ariʻi, e mau ariʻi mea poto noa rā tō rātou tiʻaraʻa i tō rātou tiʻa ariʻi. E ʻere paʻi te mau ariʻi nō te tau i muri mai, nā mua i te mea ʻō mai, e mau ariʻi rā o te tupu te reira, e mau taʻata, e mau faʻatere, ʻo tē tiʻa mai ra i te hopeʻa roa ra, te parau te ʻāʻamu o teie ao. Nō te mea, e te parau ra paʻi i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa, te parau ra paʻi teie nā Tara 10, e nehenehe atoʻa hoʻi e parau e mau ariʻi, tō te tahi o te hiʻoraʻa, parauparauraʻa, te parauhia ra, e pēnei aʻe teie mau ariʻi, mea nā ʻō mai i te hitiʻa o te rā. Terā hoʻi e parauhia ra i roto i te pene 16 o te ʻApotarupo ʻīrava 12, tē nā ʻō ra ʻua niʻiniʻi mai ra te toʻono o te merahi i tāna ʻāuʻa i raro i te pape rahi, ia Efarate, pāpaʻa marō aʻera taua pape ra, tē nā ʻō ra ʻia maitaʻi te ʻēʻa o te ariʻi i te hitiʻa o te rā. Nehenehe te tahi hiʻoraʻa, i roto i te tahi o te mau hiʻoraʻa, ʻo terā hōhoʻa, ʻo te hopeʻa roa ra o te parau o teie hōhoʻa o teie mau ariʻi 10. Nehenehe rā, e aha tā rātou ʻohipa? Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 13, tē nā ʻō ra, e riro hōʻē ā rātou ʻāʻau, e hōroʻa rātou i tō rātou mana i te pūai, i te pūai. E tē taʻa ra ia tātou teie nā Tara 10, ʻaore rā nā ariʻi 10, i te hopeʻa roa ra te parau o te oraraʻa o teie ao, e hōroʻa rātou i tō rātou pūai, te auraʻa, hōroʻa e turu rātou i teie mana, tā tātou i tuatāpapa mai ra terā hoʻi o te hitu, o te mouʻa, o te parau atoʻahia ra o te vaʻu, mea taua vaʻu ra o terā hoʻi ïa e hitu, e hōroʻa ïa ʻōna i tō rātou tauturu i te reira mana o tā tātou i tuatāpapa mai ra ananahi ra, te hōhoʻa o teie nā mouʻa e hitu, ʻo te hitu rā ïa o te mouʻa tā tātou i ʻite mai. E te parau ra i ʻō nei, hōroʻa rātou i tō rātou pūai, tē taʻa ra ïa, te parau ra i muri mai, i roto hoʻi i te ʻīrava, terā rā tō rātou pārahiraʻa mai i niʻa i tō rātou tiʻaraʻa e ariʻi, e hau atu ā, nehenehe parau e mau faʻatere, e mea poto roa, te parauhia ra ē. Tau poto noa. E, tau poto noa roa rātou. Nō te aha? Nō te aha? E tae mai te faʻautuʻaraʻa a te Atua. Nō reira terā poto tā rātou faʻatereraʻa, nō te mea, e tae mai te faʻautuʻaraʻa a te Atua i niʻa ia rātou e tae noa atu i te pūai. Te parauhia ra hōʻē hora, mai te huru hōʻē hora, te taime te roaraʻa o rātou, i roto i tō rātou tiʻaraʻa mai, e turu i teie mana, teie mana o te pūai, ʻoti ʻore roa atu ai tō rātou parau. E ʻere teie hōhoʻa i ʻō nei i terā hōhoʻa e parauhia ra nō teie manimani, tā Taniera e parau ra. ʻOia. I roto i terā 10 manimani, e ʻere ā te reira. E ʻere te reira te parau e parauhia ra i ʻō nei, e mau ariʻi rā teie ʻo tē tupu mai, ʻaita e taʻahia atu, ʻaita tātou i māramarama atu ra, ʻo vai paʻi ïa. ʻO vai mā teie nei. E ʻo vai mai, ʻo vai mā teie mau fenua. E turu teie mau pātireia, e parau tātou teie mau pātireia, ʻo tē turu iāna i roto i te ʻohipa hopeʻa roa, tā teie mana e rave. Teie mahana e te parau noa mai ra ia tātou, e nā Tara 10, ʻaore rā nā ariʻi 10, ʻo rātou ʻo tē turu i tō rātou, turu rātou, hōroʻa rātou i tō rātou tiʻaturiraʻa, tā rātou faʻanahoraʻa i roto i teie mana o te hitu tā tātou i paraparau nei, ananahi ra te parauhia ra o te vaʻu ra, ʻo taua hitu hoʻi rā ïa, tā tātou i paraparau ra i ananahi. Tē manaʻo ʻorometua. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Alfredo. I roto noa hoʻi tātou i teie nei nau puʻe ʻīrava, mai te 12 haere te 15, E hoʻi nei mau vau māhiti noa i niʻa iho i te ʻīrava 13, haere mai ia tātou i raro. I roto i terā ʻApotarupo pene 17, hou tātou e haere atu e hiʻo i tā te pene 16 e faʻahiti atoʻa ra, mai te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 13 ē, e riro hōʻē ā ō rātou ʻāʻau, e hōroʻa rātou i tō rātou mana, e te pūai i te puaʻa ra, e muri mai, 14, e tē nā ʻō ra paʻi, e tamaʻi mai rātou i te ʻārenio ra, e pau rātou i te ʻārenio, ʻo te Fatu hoʻi ʻoia o te mau fatu atoʻa ra, e te Ariʻi o te mau ariʻi atoʻa ra, e tē nā ʻō ra te hopeʻa te ʻīrava 14 ē, e tōna atoʻa ra pae ʻau, e feiā parauhia ia, e te māʻitihia, e te haʻapaʻo mau. ʻĪrava 15, ʻua parau mai ra ʻoia iāʻu, ʻo te mau pape tā ʻoe e hiʻo ra, e parahihia e taua faʻaturi ra, e mau nūnaʻa ia, e mau pupu rarahi taʻata ia, e mau fenua ia, e mau reo ia, e mau reo ʻē. Nō reira, te taeaʻe Papi Willie, tē ʻite ra ia tātou e ʻōpuaraʻa teie atoʻa e faʻatupuhia ra, i roto paʻi ia i te ʻōmuaraʻa mai te ʻīrava 13, e tē nā ʻō ra paʻi ē, e riro hōʻē ā ō rātou ʻāʻau, e hōroʻa rātou i tō rātou mana e te pūai i te puaʻa ra. E mai te mea ra Papi Willie, tē nā ʻō ra paʻi i muri mai, e tamaʻi mai rātou i te ʻārenio. E pau rātou i te ʻārenio, e ʻaruʻe tātou e hiʻo mai ai, mai te mea ra Papi Willie, tē hoʻi faʻahou mai ra teie nei hōhoʻa nō teie nei ʻaroraʻa tā tātou paʻi i faʻahiti aʻe nei mūtaʻa iho ra, teie nei ʻaroraʻa o Aramateto, Papi Willie, i te māmā i te ʻiʻu nei. ʻIa haere nei mai tātou i niʻa i te parau nō te ʻaroraʻa i Aramateto, mai tā tātou e paraparau i roto i te mau taime i maʻiri aʻe nei. E ʻere teie te faʻaauraʻa tamaʻi mai teie tā tātou e mātaʻitaʻi nei i ahiahi nei i roto i tā tātou ʻāfata teata. E ʻere, teie tamaʻi e faʻahitihia ra i ʻō nei, ʻo te ʻaroraʻa i rotopū i te maitaʻi e te ʻino, ʻoia hoʻi, i rotopū iā Ietu, e tae noa atu i tōna ʻenemi, iā Tātani. E teie ʻaroraʻa, e ʻaroraʻa mero taʻata teie. Tātou, ʻaore rā e parau paʻi tātou ē, te pupu taʻata o te Atua, e ʻaro i te pupu taʻata o te tiaporo. Te auraʻa ia i roto i te parau ē, Aramateto. E ʻere paʻi te Aramateto i te tahi nuʻu tamaʻi e haere mai te reira nuʻu e mai teie faʻahiti-noa-hia nei, e ʻere ia te reira tōna auraʻa. ʻIa haere mai tātou i roto i te ʻīrava 11, nā ʻō ra e taua puaʻa vaina. E ʻaita nei, ʻo te toʻovaʻu ia. Nō te toʻohitu rā ʻoia e reva atu ai te pohe. Teie ʻīrava 11, mai tā tātou e hoʻi tātara i ananahi ra. I roto i teie toʻohitu, e tiʻa mai terā hōʻē, nō te mea nā te parau ra tātou i ananahi ra, ʻia hiʻo na mai tātou i te pāteria Metai e Peretia. E piti e ariʻi e faʻatere ra i roto. Tē vai ra te ariʻi nō Peretia, ʻo Turo, tē vai ra te ariʻi nō Metai, ʻo Tariu. Tariu. ʻEre? E i roto i teie, te maha o te pāteria, ʻoia hoʻi te pāteria Roma, Roma anaʻe, ʻaita e pāteria ʻāmui. Tē vai ra rā te Roma ʻemepera, ʻaita tōna e taiʻo faʻahou i teie mahana, e te Roma faʻaroʻo rā teie e vai nei. E ʻōna teie parau e faʻahitihia nei i ʻō nei. E i roto i te ʻīrava, taiʻo faʻahou vau i roto i te ʻīrava 11, nā ʻō ra e taua puaʻi vaina. E ʻaita nei, ʻo te toʻovaʻu ia. Terā puaʻi vaina, e ʻaita nei, terā ia tā tātou i ʻite ra i roto i te ʻApotarupo i te pene 13 e te ʻīrava 3. Terā parau e nā ʻō ra e hiʻo atu ra, ʻite atu ra i te hōʻē ʻāfiʻi nō taua puaʻa ra i te paruparuraʻa, mai te mea ra e paruparu pohe. Faʻaorahia aʻera rātou paruparu pohe nō nā ra, maere ana ihora tō te ao nei, e peʻe atu ra iāna. I te hea taime terā paruparu pohe tōna te faʻaoraraʻahia? I te matahiti 1925, mai te peu ʻaita e hape ra. ʻO te faʻatere rahi o te fenua Itaria, ʻo tei hōroʻa faʻahou i te mana, i roto i te tiʻaraʻa o te taʻata faʻatere nō te faʻaroʻo Roma i taua tau ra, e mea nā reira ʻoia te tiʻaraʻa mai i teie mahana, i teie mahana tē ʻaʻano noa atu ra tōna parau i teie mahana. Terā rā, i roto i te taime tā tātou e haere atu nei, e terā ia tā tātou e ʻite ra i roto i te ʻīrava 13. Nā ʻō ra, e nā tara 10 tā ʻoe e hiʻo ra, e nā ariʻi tino 10 ia. ʻAita e noaʻa tō rātou pātireia, noaʻa rā tō rātou mana ariʻi, hōʻē ā noaʻaraʻa e tō te puaʻa. 13, tē nā ʻō ra, e riro hōʻē ā ō rātou ʻāʻau. E hōroʻa hoʻi rātou i tō rātou mana pūai i te puaʻa ra. Pauroa teie mau tino, ʻaore rā, parau paʻi tātou ē, te mau ariʻi ʻo tei faʻatere mai i terā nūnaʻa nō te pae ʻEuropa mā, ʻo tei toe mai, e hitu teie ʻo tei toe mai, ʻere? E terā mana, i roto i te ʻApotarupo i te pene 13 e te ʻīrava 3, terā paʻi tā tātou e faʻahiti ra, i te atura i te hōʻē ʻāfiʻi nōna i te paruparuraʻa, mai te mea ra e paruparu pohe. Faʻaorahia aʻera rātou paruparu pohe noa nā ra. ʻIa tae i te reira taime, e ora faʻahou mai terā mana, terā mana, terā mana hāmani ʻino, ʻo tei hāmani ʻino na i te pupu taʻata o te Atua i roto i terā tau maoro, i roto i te hōʻē tau e nā tau e te hōʻē tau vāheʻa, tā te perofeta Taniera paʻi e faʻahiti. E, ʻia tātara anaʻe tātou i te parau. E mahiti mai ia terā nūmera, 1260 matahiti i te maororaʻa tōna hāmani ʻinoraʻa i te pupu taʻata o te Atua. E ʻere e hōʻē tiʻa, e ʻua tiʻa mai te reira mana, rave ʻōna i tāna faʻanahoraʻa. E oti i pohe atu ʻōna, ʻa tiʻa mai te tahi mana, i roto rā i te roaraʻa, 1260 matahiti i te maoro. E, teie tā tātou e ʻite nei, teie mahana, teie mau taime i mua nei, tē nā ʻō ra paʻi ē, e riro hōʻē ā ō rātou ʻāʻau, e hōroʻa rātou i tō rātou mana, e te pūai i te puaʻa ra. Te auraʻa, pauroa teie mau fenua, ʻo tā tātou i ʻite, ʻo tei hōroʻahia mai, mai roto mai i te toeʻa, nō te mea, 10 rātou, e toru ʻo tei ʻore, e toe mai e hitu. E i roto i terā toe mai e hitu, e ō faʻahou mai teie hōʻē ʻo te vaʻuraʻa ia, terā ia tā tātou e ʻite ra, i roto i te Taniera i te pene 2, terā parau nō te ʻāvae. ʻEiaha nō te ʻāvae i raro roa. Tātararaʻa ē ia tōna, nō te ʻāvae noa, ʻere? E piti ʻāvae, e piti ia faʻatereraʻa. Faʻatereraʻa Roma ʻemepera, e faʻatereraʻa Roma faʻaroʻo. ʻAita e faʻatereraʻa Roma ʻemepera faʻahou, faʻatereraʻa Roma faʻaroʻo rā, ʻoia teie e vai nei. Vai nei, ia. Māuruuru maitaʻi e Papi Willie i te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te mau tātararaʻa, nō niʻa iho paʻi i teie nei mau parau nei. Nō reira, te taeaʻe Fredo, mai te mea ra, tē faʻahoʻi nei tā tātou nei haʻapiʻiraʻa ia tātou atoʻa, i roto i te ʻApotarupo pene 16, i te ʻīrava 14, e haere mai i te ʻīrava 16, e faʻatūʻatiraʻa paʻi i niʻa i teie nei mau ʻīrava, i roto i te pene 17, tā tātou i taiʻo mai na. Nō reira, tē faʻahoʻi nei te haʻapiʻiraʻa i niʻa iho i te ʻApotarupo, i te pene 16, ʻīrava 14, e faʻaea mai ia tātou i te ʻīrava 16. Tē nā ʻō ra te mau parau ʻo tei pāpaʻihia i ʻō nei ē, tē nā ʻō ra paʻi e vārua temoni rātou, ʻo tei haere i te hui ariʻi o te fenua nei, o te ao atoʻa nei, mā te rave i te tāpaʻo ra, e tē nā ʻō ra ē, e haʻaputu ia rātou i te tamaʻi i taua mahana rahi o te Atua pūai hope ra. ʻĪrava 15, tē nā ʻō ra, inaha, mai te ʻeiā ra, tōʻu haereraʻa atu, e ao tō te ara ra, te tīaʻi maite i tōna ʻahu, ʻia ʻore ʻoia ʻia haere tahaʻa noa, ʻia ʻore ʻoia ʻia haere tahaʻa noa, ʻa ʻite i te taʻata i tōna nehenehe ʻore. E tē nā ʻō ra paʻi i te ʻīrava 16 ē, ʻua haʻaputuputu ihora rātou i te hōʻē vāhi, ʻo Aramateto te iʻoa, i te parau Hepera ra. Nō reira, te taeaʻe Fredo, mai te mea ra paʻi, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou i niʻa riʻi noa mai i te ʻīrava 14, tē hiti ra paʻi te parau nō te teni, tē hiti ra te parau nō te puaʻa, E tē hiti atoʻa ra te parau nō te perofeta haʻavare. E tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 13 ē, mai roto mai i te vaha o te perofeta haʻavare, te vaha o te puaʻa e te teni, mai te mea ra, e vārua temoni teie e haere mai ra paʻi ia, mai roto mai i tō rātou ra mau vaha, mai te mea ra, e mau vārua temoni pūai teie, nō te mea, e haere atu rātou i te mau hui ariʻi o te fenua nei, o te ao atoʻa nei, mā te rave i te tāpaʻo ra. Nō reira, te taeaʻe Alfredo, tē ʻite ra paʻi ia tāua, tei roto atoʻa hoʻi ia teie puaʻa atoʻa i teie nei faʻanahoraʻa, nō te haereraʻa e faʻahemaraʻa, ʻaore rā, nō te hutiraʻa mai i te mau ariʻi faʻatere o teie nei ao, ʻia nehenehe rātou ʻia ʻāmui atoʻa mai i roto i tā rātou nā mau ʻōpuaraʻa, ʻia au i tā tātou nei ʻīrava. ʻOia, nō te faʻatianiani paʻi te faʻanahoraʻa paʻi a te hōʻē taiete, tē vai ra hoʻi te mau taʻata e ʻāfaʻihia i terā vāhi, i terā vāhi. I roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻua ʻite tātou i roto hoʻi i te pene 14. Tē hōroʻahia mai ra te hiʻoraʻa nā merahi e toru, nō ʻō mai te reira i te Atua. I ʻō nei, e tē vai atoʻa ra te faʻatianiani atoʻa ra te tiaporo. E mea nāfea ʻoia i rave i te faʻahemaraʻa, ʻāfaʻiraʻa i teie parau, ʻia hema te mau taʻata. E ʻere te parau i te mea ʻino tā rātou e ʻāfaʻi ra, mea i roto i te hiʻoraʻa te taʻata. Te parau ra, te parau a te Atua, taʻu taʻata tei vare i roto i te taʻa ra ia tātou, e mau vārua ʻiʻino teie, e toru atoʻa. Te auraʻa, e mau vārua ʻiʻino teie ʻo tei faʻataʻahia i roto i tā rātou ʻohiparaʻa nō te ʻāfaʻiraʻa, faʻaturoriraʻa. Haʻapiʻiraʻa, tā rātou mau faʻataʻeroraʻa paʻi i te parau poro, mai ʻō mai hoʻi ia i te teni, mai ʻō mai hoʻi ia rātou te puaʻa. Nō te faʻatahuriraʻa, i te feruriraʻa o teie mau taʻata e faʻatere nei i roto i teie ao, te mau taʻata atoʻa e hinaʻaro ra, e tē ʻore e tiʻaturi ra i te Atua. Nehenehe atoʻa e roa e ō i roto i teie ʻohipa. Tē taʻa ra ia tātou e toru atoʻa ra tā te Atua. Nā merahi. E toru atoʻa ra tā te ʻenemi. E toru atoʻa tā te ʻenemi. E toru atoʻa tāna. E nā vārua faufau, nā vārua temoni. Taʻa ra ia tātou terā, e te mau perofeta haʻavare. E rave mai paʻi i tā te Atua, e rave atoʻa rātou i tā rātou. E aha tā rātou ʻohipa, tē nā ʻō ra e ʻāfaʻi rātou i te reira parau, tē nā ʻō ra e vārua temoni rātou ʻo tē haere i te hui ariʻi o te fenua nei, i te ao atoʻa nei, mea pūai terā. ʻIa faʻaau anaʻe paʻi tātou, tā tātou paʻi i teie mahana, tē haere mai nei, nō te mea haere marū noa tā tātou. Tē ʻāfaʻi nei tātou i teie parau. I roto atoʻa i te mau taʻata. Teie tā te tiaporo e tae atoʻahia i niʻa i te feiā e faʻatere i roto i teie ao. Teie mahana, parau mau, ʻia hiʻo tātou, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie e fāfā tātou i teie mau taʻata faʻatere i teie ao, ʻia parau i te parau nā te Atua. Tē vai ra hoʻi e haʻaʻapo mai, tē vai ra hoʻi ʻaita e haʻaʻapo mai. Mea i ʻō nei, ʻua nehenehe atoʻa te mau hui ariʻi o teie ao i hema i roto i te ʻohiparaʻa nā vārua temoni e mea pūai, parau mea pūai terā. Mea pūai terā. Teie nei, e te hiʻoraʻa teie parau, haʻapiʻi mai ra ia tātou, mea pūai atoʻa te ʻenemi i roto i tāna pororaʻa, i tāna ʻevaneria haʻavare. E te faʻaturoriraʻa i te taʻata, e tē ʻite ra tātou i ʻō nei, e te parau ra paʻi ē, e aha tā rātou ʻohipa e rave. Tē nā ʻō ra paʻi nei i ʻō nei, e rave ia i te mau tāpaʻo, e haʻaputu ia rātou i te tamaʻi i taua mahana o te Atua pūai ra. Terā te ʻohipa, e ʻere te ʻohiparaʻa nō te ʻevaneria e mure ʻore, nō te faʻaoraraʻa i te taʻata, e ʻohipa rā nō te tamaʻi ʻia pau teie mau taʻata. Nō te mea ʻaita rātou i māramarama, mea pāpū maitaʻi ra te parau nā te Atua, nō te haʻaputu ia rātou nō te aha, nō te aro i te Atua. Te faʻatupuraʻa i te riri i te Atua. Tē taʻa ra ia tātou te ʻohipa e tupu ra, i roto i teie hiʻoraʻa nō tātou, i teie poʻipoʻi. ʻIa hoʻi mai rā tātou i roto hoʻi i te manaʻo tā tātou e parau ra e ʻāraʻu ʻīrava 13, tē nā ʻō ra hōʻē ō rātou ʻāʻau, hōroʻa rātou i te mana, i te pūai, i te pūai. Mai roto mai i teie mau ariʻi, ʻo te hōroʻaraʻa i tō rātou pūai hopeʻa, i roto i te pūʻā, nō te raveraʻa i teie ʻohipa hopeʻa ra. Tē parau ra tātou i ʻāraʻu i te parau nō te tamaʻi. Teie tamaʻi, e tamaʻi te pae ʻāʻau vārua. Terā te mauhaʻa tā te ʻenemi e rave i te hopeʻa roa ra. Faʻaʻohipa nei, ā? Hopeʻa roa ra, e hope atu ai teie ao. Parau mau, e mea rahi te mau feruriraʻa i teie mahana, e ʻite ra tātou ʻaita i maoro aʻenei, i te fenua nō te tuhaʻa nō Korea. ʻĀraʻa ʻōna i te parau nā tāna ʻātome, tē nehenehe parau te tahi o te mau hau ʻo mataʻu. Tē mataʻu atoʻa paha te tahi o te mau Teretitiano. Mea ʻere rā te reira tamaʻi e parauhia ra i ʻō nei. E tamaʻi, tamaʻi ʻAramateto, e tamaʻi rā i te tamaʻi i te pae ʻāʻau vārua. Te ʻaroraʻa, tē parau ra hoʻi Pauro, e ʻere teie te ʻaroraʻa tā tātou, ʻaro ia tātou i te mau ariʻi o te reva, e te mau temoni. Terā rā, e hōroʻa mai ra te Atua i te fānaʻo nō tātou, Teretetiano i teie mahana, e aha te mau faʻanahoraʻa tā tātou e tāpura, e te mau tāpura tā Pauro e hōroʻa mai ra, mai te Atua, te ʻahu hana tamaʻi, nō te ʻaroraʻa i te ʻenemi. Nei, te pāpū ra ia tātou, te tamaʻi i nei ʻAramateto, e ʻere te tamaʻi i te pae ʻau nō te mauhaʻa, te tūpita, e ʻaroraʻa rā i te anotau hopeʻa nō niʻa i te oraraʻa pae ʻau vārua. E te hutiraʻa ia tātou i ʻō mai, ʻia pohe tātou i roto i terā pohe mure ʻore. Te tahi manaʻo e ʻorometua. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Fredo i teie nei mau manaʻo, ā. Te taeaʻe Papi Willie, tē hiti ra atoʻa te tahi manaʻo faʻahiahia roa i roto i teie nei paʻi pene 16, ā, o te puta ʻApotarupo. I roto paʻi i terā paʻi parau tā Ioane i pāpaʻi i te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra paʻi te parau ē, inaha, mai te ʻeiā ra tōʻu haereraʻa atu. E tē nā ʻō ra paʻi ē, e ao tō te ara ra, te tīaʻi maite i tōna ʻahu, ʻia ʻore ʻoia ʻia haere tahaʻa noa, ʻa ʻite te taʻata i tōna nehenehe ʻore. Nō reira, te auraʻa Papi Willie, e parau faʻarafo faʻarahi roa teie, i roto paʻi i te manaʻo o teie nei ʻīrava 15, e tē nā ʻō ra paʻi ē, e ao tō te ara ra, te tīaʻi maite i tōna ʻahu, ʻia ʻore ʻoia ʻia haere tahaʻa noa, ʻa ʻite te taʻata i tōna nehenehe ʻore. Nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa te tahi mau manaʻo iti, e au ia terā ʻahu ʻia tuʻuhia, ʻia vai niʻa hoʻi tātou, mai te peu ʻaita anaʻe ra Papi Willie, e riro tātou i te hiti maʻuta, ʻia tupu nei mai taua mahana ra, ʻia tae mai taua mahana ra, mai te ʻeiā ra paʻi tō te Fatu ra hoʻiraʻa mai. Te tahi mau manaʻo iti, Papi Willie, i niʻa paʻi i teie nei ʻīrava nei. E rave mai tātou i terā tuhaʻa i muri mai, te ʻīrava mātāmua, ʻīrava 85, terā rā vāhi rōpū haere mai i te hopeʻa, tē nā ʻō ra, e ao tō te ara ra, tō te tīaʻi maite ra i tōna ʻahu, ʻia ʻore ʻoia ʻia haere tahaʻa noa, ʻa ʻite te taʻata i tōna nehenehe ʻore. Terā ʻahu e faʻaʻitehia ra i ʻō nei, e aha ia terā ʻahu? Mai te peu e hoʻi mai tātou i muri, i roto i te Mataio pene 22, tē faʻaʻite ra ia i te ʻōroʻa o tei faʻatupuhia e te ariʻi. E rave rahi te taʻata o tei tītauhia i te tītauraʻa mātāmua, te reira rā mau taʻata, ʻaita rātou i tae mai i taua tāmāʻaraʻa i tītauhia e te ariʻi ra. Nā ʻō atu ra te ariʻi i te mau tāvini, teie nei, e haere ʻoutou nā te mau aroā atoʻa, nā te mau vāhi atoʻa, e arataʻi mai ʻoutou i te mau taʻata atoʻa, ʻia au i tō rātou huru. ʻEre? Te matapō, te piriʻoʻi, pauroa te reira mau taʻata tā tātou paʻi e parau nei i teie mahana e parau handicapé, ʻo rātou tei tītauhia i muri, ʻaita ʻore rā, te tuhaʻa mātāmua o te mau taʻata i tītauhia i haere mai. Teie nei, ʻua ineine te mau mea atoʻa, e toe noa te mau taʻata o tē haere mai nō te faʻatupuraʻa i te ʻōroʻa. Teie nei, te tuhaʻa mātāmua o tei ʻore e haere mai, i tītau ai te ariʻi te piti o te tuhaʻa, ʻoia hoʻi te mau taʻata ia, ʻaita rātou i tītau manihinihia. ʻUa parau rā te ariʻi i te mau tāvini, haere, haere ātea mai te mau taʻata atoʻa, te matapō, te hapepa, e te reira mau taʻata, nō te faʻatupuraʻa i te ʻohipa o tei faʻaineinehia. E i roto i te reira ʻōroʻa, ʻua haere mai te ariʻi, mai tā tātou hoʻi e ʻite, mai te peu e ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa i ʻō nei iō tātou nei. Nā taʻata faʻaipoipo hoʻi ia tē haere mai, e aha te huru, tāmāʻa maitaʻi ānei ʻoutou, e aha te manaʻo. E teie atoʻa ia ʻohipa tā te ariʻi i ʻite. ʻUa haere mai te ariʻi e ʻua hiʻo i te mau taʻata i roto i te taime tāmāʻaraʻa. E tē ʻite nei te ariʻi i te hōʻē taʻata, e ʻaita tōna ʻahu faʻaipoiporaʻa. E rā te parau nō te hau tē haere ra mai. Nā ʻō atu ra te ariʻi nei i te taʻata ē, tau hoʻi, te mea nāfea ʻoe tē haere ra mai? ʻAita tō ʻoe e ʻahu faʻaipoiporaʻa. ʻAita teie taʻata e nehenehe e pāhono noa i te hōʻē parau, terā ia te ariʻi te parauraʻa i te mau tāvini ē, ʻa rave iāna, ʻa ruʻuruʻu i te rima e te ʻāvae, hōpara atu iāna i rāpae au, te reira te ʻoto e te ʻauʻauraʻa niho. Teie nei, ʻia tātara anaʻe tātou i te parau, nō te aha te ariʻi o teie ʻōroʻa i ʻore e fāriʻi i te taʻata e pārahi mai i roto i te ʻōroʻa, nō te mea ʻaita tōna e ʻahu faʻaipoiporaʻa. E teie ʻahu faʻaipoiporaʻa e faʻahitihia nei ʻō nei, ʻia au atoʻa i tā tātou i te reira i roto i teie manaʻo 13 tā tātou i ʻō nei. E ʻahu parau-tiʻa ia teie. Nō te Metia. E ʻahu parau-tiʻa i roto i te Metia ra ia Ietu, ʻere? Mai te peu e tātou i teie mahana, ʻaita tātou i faʻaʻahuhia i terā ʻahu parau-tiʻa, eʻita tātou e fāriʻihia i roto i te ʻōroʻa a Ietu, ʻia tae i te mahana o Ietu e hoʻi mai ai. Teie ia tā tātou e ʻite nei, i teie parau tē nā ʻō ra ē, e ao tō te ara ra. Tō te tīaʻi maitaʻi ra i tōna ʻahu, ʻia ʻore ʻoia ʻia haere tahaʻa noa, e ʻia ʻore te taʻata ʻia ʻite i tōna nehenehe ʻore. ʻEre? ʻEre atoʻa te mea au roa, mai te peu ē, ʻo tātou ʻaita te reira e tītauhia mai ra i haere i teie ʻōroʻa, e ʻaita tō tātou e ʻahu tano maitaʻi. E te ʻahu tano maitaʻi ʻō nei, tā te Pīpīria e hōroʻa ra, mau terā, ʻo terā ia ʻahu parau-tiʻa, te tumu ia ʻo Ioane i pāpaʻi mai ai, e ao tōna. Tō te ara ra, tō te tīaʻi maitaʻi ra i tōna ʻahu. Terā parau e tīaʻi maitaʻi i tōna ʻahu, tō ʻoe ia haʻapāpūraʻa i tō ʻoe tiʻaraʻa i roto i te parau-tiʻa o te Metia tā ʻoe e mau ra. ʻEre? Nā ʻō ra i ʻō nei ē, ʻoia ia ʻo tē haere tahaʻa noa, ʻa ʻite te taʻata i tō ʻoe nehenehe ʻore. Mai te peu e tātou, ʻua haʻamau tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Metia ra ia Ietu, e aha paʻi tā tātou e mataʻu ra? Mataʻu paʻi ia tātou i te aha? E te tītauraʻa atoʻa ia e tītauhia mai nei ia tātou, te feiā hinaʻaro e pārahi i roto i te pātireia o te Atua, e au ia rātou ʻia ʻahu i terā ʻahu parau-tiʻa o te Metia, ʻo tā te Metia e hōroʻa mai, mā te tāmoni ʻore, i te feiā ʻo tē hinaʻaro i te pārahi i pīhaʻi iho i te Atua, ʻia tae i taua mahana. Tāpaʻo ia te manaʻo. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Papi Willie, teie nei mau manaʻo, ā. Teie nei te taeaʻe Fredo, tē pūʻoi nei tātou i niʻa iho i te ʻīrava e 16. E hoʻi mai tātou i roto i te pene 17 a te puta a ʻApotarupo, ʻīrava 16 rā tātou, e te nuʻu ra tā tātou nei tuatāpaparaʻa i mua. E hiʻo mai tātou te taiʻoraʻa mai teie ʻīrava 16 nei, e faʻaea mai tā tātou taiʻoraʻa i te ʻīrava 11, nō ʻīrava hopeʻa atoʻa teie o te pene 17, ā. E teie tā tātou e ʻite nei, ʻo tei pāpaʻihia, e tē nā ʻō ra paʻi ʻō nei, e nā tara 10 tā ʻoe i hiʻo ra. E te puaʻa ra, e fafau ia i taua faʻaturi ra, tē nā ʻō ra, e pau ʻoia ia rātou i te haru, e veve roa, e ʻamu i tōna tino, e tūtuʻi iāna i te auahi. Tē nā ʻō ra te 17 ē, ʻua tuʻu hoʻi te Atua i te manaʻo i roto i tō rātou ʻāʻau, ʻia rave rātou i tōna hinaʻaro, e ʻia au rātou, e ʻia au rātou, e ʻia hōroʻa i tō rātou mana ariʻi i te puaʻa ra, e tē nā ʻō ra i muri mai ē, e ʻia hope te parau a te Atua i te tupu. ʻĪrava 18, e te vahine tā ʻoe i hiʻo ra, tē nā ʻō ra ē, ʻo taua ʻoire rahi ra ia, ʻo tei hau i te mana i niʻa iho i te hui ariʻi o te ao nei ra. Nō reira, te taeaʻe Fredo, tē hiʻo ra paʻi ia tāua paʻi ia i teie nei paʻi ia manaʻo tē hiti ra i roto i te ʻīrava 16, e tē nā ʻō ra paʻi, e nā tara 10 tā ʻoe i hiʻo ra, e te puaʻa ra, tē nā ʻō ra e fafau ia i taua faʻaturi ra, e tē nā ʻō ra e pau ʻoia ia rātou i te haru, e veve roa, e ʻamu i tōna tino, e tūtuʻi iāna i te auahi. Mai te mea ra paʻi, tē hiʻo ra paʻi ia tāua i ʻō nei, te taeaʻe Fredo, mai te mea ra, tē taui nei te huru o nā ariʻi 10 i mua paʻi ia Papuronia. E haere hoʻi te mea, e ʻua, e teie rātou e fāriu nei, nō te aro paʻi ia Papuronia, nō te mea hōʻē ia ʻohipa ʻo tei tupu i roto ia rāua, i hinaʻaro ai rātou i te rave ʻino, i te haʻaparuparu ia Papuronia, i roto i te huru o nā ariʻi e 10, tā te haʻapiʻiraʻa e faʻaʻite ra ia tāua i te taime nei. E taeaʻe Fredo. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou e ʻohipa maere teie e tupu nei i ʻō nei. Nō te mea i roto i te ʻīrava 13, tē nā ʻō ra paʻi e hōʻē ō rātou ʻāʻau. E aha atu ā tō muri mai, tē nā ʻō ra paʻi hōroʻa hoʻi rātou i tō rātou mana i te pūai, i te puaʻa. I te taime rātou nā mua atu, nō te mea ʻua topa rātou i roto i teie haʻavareraʻa. Teie faʻahemaraʻa. Faʻahemaraʻa. Tiʻaturi hoʻi ia rātou, te auraʻa, ʻua hōroʻa rātou i tō rātou pūai, e te mana, e te tiʻaturiraʻa i niʻa i teie puaʻa. Nō te mea, I roto i te ʻīrava 16, e nehenehe e hiʻo tātou, e ʻohipa maere teie. Tē vai ra te taui tāʻue noa ra. Tauiraʻa rahi teie. Tauiraʻa rahi teie nō te aha? Nō te mea tē niniʻi noa mai nei e nā pohe e hitu. Teie nā pohe. ʻOia. E tā tātou i tuatāpapa mai na, tē haere noa mai nei teie nā pohe. Mai te huru ia rātou ʻia hiʻo, ʻia hiʻo paʻi tātou. ʻAita teie mau pohe, tā rātou, teie mana, te puaʻa, tā rātou i tiʻaturi, ʻoia e te nehenehe e pāruru ia rātou, nō te mea ʻua nehenehe parau, ʻua faʻarirohia teie puaʻa i te hōʻē atua nō rātou. Paraparau na tātou i ananahi ra i te parau o te ʻanetemetia. ʻOia. ʻUa tiʻaturi rahi roa rātou, tītaʻi teie tō rātou faʻaora i roto i te faʻarururaʻa o te mau hāmani, o te nā pohe e hitu e topa mai nei. I teie taime, tē vai ra teie ʻōtoheraʻa. E haere noa mai nei te pohe, te māuiui, i niʻa ia rātou, nehenehe parau i niʻa i tō rātou fenua, i niʻa atoʻa i tō rātou nūnaʻa, e teie rātou ʻōtohe mai nei. Mai te huru ʻaita tō rātou tiʻaturiraʻa faʻahou. Mai te huru i reira rātou i te ʻaraʻara te mata ē, ʻua hāvarehia rātou i te parau haʻapiʻiraʻa i haʻapiʻihia ia rātou. Haʻamanaʻo na tātou ia Faraō i te taime e tae noa mai nei, ʻua haere ʻoia e tūturi i te ture i mua i tōna iho atua, ʻEtene. ʻAita rā, ʻua tae ra i te hopeʻa, ʻua tae roa mai te pohe i roto i tōna ʻutuāfare, pohe ra te mau matahiapo, tae noa atu i tāna matahiapo, ʻua tūturi i te ture, ʻaita, ʻaita atoʻa hoʻi e teie mau pāhonoraʻa e pāhonohia mai nei i roto i teie fifi tae mai nei. E aha te ʻohipa, e tupu hoʻi te ʻohipa tāhoʻoraʻa i teie mana. Teie mana o te puaʻa tā tātou e ʻite ra i ʻō nei, e tāhoʻo rātou, te auraʻa ʻua faʻaruʻe rātou tō rātou tiʻaturiraʻa, e tē hinaʻaro ra rātou e haʻapohe roa, e rave roa i te hopeʻa roa, te parau nō teie mana o tei haʻavare ia rātou i roto i tō rātou oraraʻa. E mea huru mai teie, tē nā ʻō ra e haru rātou, e veve roa, e ʻamu i tōna tino. E mau hōhoʻa teie. E ʻaita tātou e parau ra ē ʻua ʻamu roa rātou i te tino o teie mana, e hōhoʻa rā teie. E hōhoʻa teie. E hōhoʻa teie e hōroʻahia mai ra ia tātou. Mea, tē ʻite ra tātou i te ʻohipa paʻi e tupu, i te reira taime ʻaita faʻahou rātou e turu ra i teie mana. Tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei e tūtuʻi roa rātou iāna i te auahi. I te auahi. ʻUa ʻite tātou i te auahi hopeʻa roa, nō ʻō mai hoʻi i te Atua. Te haʻamauraʻa o te Atua hoʻi i te hara, e tae noa atu i teie mau taʻata. I te manaʻo ʻorometua, nō te mea haere roa atu i mua, e ni hape roa atu ai. Māuruuru, māuruuru maitaʻi taeaʻe Fredo, ā. Nō reira, tē hiti ra te tahi manaʻo atoʻa i roto i tā tātou nei tuatāpaparaʻa. E tē nā ʻō ra paʻi teie nei parau ē, iāna paʻi i pāpaʻi i te mau mea ʻo tei roʻohia i niʻa iho ia Papuronia, teie paʻi vahine faʻaturi. E tē nā ʻō ra, tē faʻaʻohipa atoʻa nei Ioane i te tahi paʻi ia manaʻo tuai atoʻa i niʻa i tā te Atua i faʻaʻite nō niʻa ia Ierutarema e faʻaturi. Ā, mai te mea ra niuniu tā tātou, fāriʻi mai tātou nā mua teie nei niuniu. Alo, ʻia ora na. ʻIa ora na ʻorometua. Ā, ʻia ora na, Mami Charmaine. Papa, ʻoia terā. Papa Willie. Willie, e tae noa atu ia Fredo, ʻia ora na ʻōrua atoʻa i teie taime nei. ʻIa ora na. ʻIa ora na. Nā reira tātara i teie parau, i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Terā hōʻē ʻahuru pātireia, māramarama maitaʻi. Tē nā ʻō ra paʻi ē, e riro taua nā pātireia 10 nei, te ʻānoʻi noa i te taʻata o te mau fenua. E paʻi e terā tau. ʻUa nā reira hoʻi rātou nā roto i te faʻaitoitoraʻa, te hui ʻānoʻi te tahi, te tahi, ʻua ʻite mai tātou te reira mau, terā ia mau tau faʻatere mai te mea te hau Paratāne e te mea ʻEremani. Teie nei, i roto i tō rātou oraraʻa mai tā tātou Fredo tātara, e tā Papa Willie tātara, terā e piti ʻāvae. Nō te mea terā ʻāvae ʻāuri e terā ʻāvae ʻāraʻi, e ʻite hoʻi rāua e ʻāfaro. ʻUa ʻānoʻi hoʻi te tahi fenua i te tahi. ʻAita rā rātou i ʻati te tahi, te tahi, te reira te mau mea e tātarahia te tahi haʻapiʻiraʻa tāpati. E tupu pinepine atu ra te peʻapeʻa i roto pū i taua mau pātireia ra. E mai tei houhia nei i te peropheta, te mau puta a Taniera. ʻEita rātou i ʻati te tahi, te tahi. Mai te ʻāuri nei, e ʻore e tiʻa ia ʻānoʻi te ʻāraʻi ra. ʻOia. Ā, ʻorometua. E aha tā te Fatu hinaʻaro e piʻi mai ia tātou, teie mahana tē tātara noa ra tātou te mau mea e tupu ra. Terā tau, e tae roa mai i teie mahana. Mai te faʻahiti e te ʻApotarupo pene 13, mea pene 17, ʻīrava 13. Te parau maitaʻi ra, te faufaʻa tahito, Tefania. Te pene 2 ʻīrava 3. Tē nā ʻō mai ra te Atua ia tātou i teie mahana, ʻa ʻimi ia Iehova. E te feiā e haʻaʻimi i te fenua nei. ʻO tei faʻatupu i te parau au nāna ra. E ʻimi i te parau tiʻa, e ʻimi i te haʻehaʻa. Pēnei aʻe ʻoutou, ʻo tei faʻatāpunihia ʻia tae i te mahana e riri ai Iehova ra. Maoro, ʻorometua. Roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou. Parau ʻo Ietu te parau, te Mataio pene 7 ʻīrava 7 e te 8. E ani, hōroʻahia mai tā ʻoutou. E ʻimi, e ʻitea ia ia ʻoutou. Pātōtō atu, e ʻite mai, e ʻitehia mai te ʻōpani ia ʻoutou. ʻAita te Atua ʻōpani ra tōna aroha i teie nei, mai te taʻata ra, e aha paʻi tāna e hinaʻaro i teie mahana. ʻĪrava 8, te parau ra ʻo tei ani ra hoʻi ʻua noaʻa ia. E tei ʻimi ra ʻua ʻite ia. E te feiā atoʻa i pātōtō ra ʻua ʻitehia mai taua ʻōpani ra. Tē matara noa ra te ʻūputa i teie mahana. Roma, faʻatiʻatiʻa noa ra ʻoutou i te mau ʻāʻamu tupu i terā tau. E terā mau pātireia, e tā rātou mau feiā e rave ra i teie mahana. Parau paʻi tātou ʻua ʻāmui noa teie mau feiā i tā rātou haʻamori. ʻUa rave noa te taʻata i tā rātou mau hinaʻaro. E nei, te tātararaʻa, e aha tā Ietu parau ia tātou i teie mahana. Ioane pene 15 ʻīrava 7 e te 8. ʻAti mai ʻoutou iāʻu ra, e ʻia vai mai te tāʻu parau i roto ia ʻoutou na, e ani noa ia ʻoutou i tā ʻoutou hinaʻaro ra, e hōroʻahia ia ʻoutou. ʻO te mea ia e maitaʻi ai te Metua, ʻia rahi tō ʻoutou hotu, e riro ia ʻoutou e pipi nāʻu i te reira. Terā te mau piʻiraʻa tā te Atua e hinaʻaro e piʻi ia tātou. Tē rave noa ra tātou tā tātou tuhaʻa, tē faʻaʻite noa ra te ʻevanelia, tē parau noa ra te parau i roto i te haʻapurororaʻa te reo te tiʻaturiraʻa. E aha te faʻaotiraʻa te taʻata. Te reira noa tōʻu manaʻo. Māuruuru ʻorometua te fāriʻiraʻa mai. Māuruuru, māuruuru i teie nei tuahine Mami Germaine i te tāniuniuraʻa mai, e? Faʻaʻiteraʻa mai te tahi atoʻa mau manaʻo. Nō reira, tē hoʻi nei tātou i roto i teie nei parau paʻi tā te haʻapiʻiraʻa e faʻahiti ra i mua ia tātou. Mai tā Ioane atoʻa i faʻahiti i roto i te parau nō te haʻafifiraʻahia o Papuronia, faʻaauhia paʻi i teie nei vahine faʻaturi nei. E tē nā ʻō ra paʻi i roto i te Ieremia, Ieremia, perofeta Ieremia pene 4, ʻīrava 3, tē nā ʻō ra paʻi, ʻoia atoʻa ia, tā te Atua atoʻa e rave mai i niʻa iho ia Ierutarema, haʻapāpūhia ra e ʻō nei, Ierutarema e faʻaturi, i haʻapaʻohia. ʻOia atoʻa ia, nā reira atoʻa te Atua i niʻa iho paʻi i te nūnaʻa o te haʻaviʻiviʻi iāna. Nehenehe e hiʻo mai ia tātou teie parau, i roto i te perofeta Ieremia, puta a Ieremia, i te pene 4, ʻīrava 30. Terā te ʻīrava, ʻīrava 30, tē nā ʻō ra. ʻIa pau ʻoe ra, e aha ʻoe i reira? E ʻahu noa ʻoe i te ʻahu ʻuteʻute, faʻaunauna noa ʻoe i te unauna ʻauro, e parai hua noa hoʻi ʻoe i tō mata i te pēni, e tē nā ʻō ra i muri mai ē, e faʻanehenehe faufaʻa ʻore tō ʻoe, e vahahia mai ʻoe e te feiā i hinaʻaro mai iā ʻoe ra. E tē nā ʻō ra te hopeʻaraʻa terā ʻīrava 30 ē, e tītau mai hoʻi iā ʻoe ʻia pohe. Papi Willie, teie te tahi manaʻo iti, nō ʻō mai i te perofeta Ieremia, i roto paʻi ia te faʻanehenehe paʻi o te huru o te hōʻē vahine faʻaturi. Mai tā tātou i faʻaau iho nei iā Papuronia, i roto i tā tātou nei puta ʻApotarupo, tē hiti roa atoʻa ra te tahi manaʻo atoʻa mai te reira i te huru, i roto paʻi i te manaʻo i te puta a Ieremia, te ʻīrava 30, Papi Willie. E, ʻoia, ʻua paraparau na tātou i te parau nō te vahine ʻo Ietepera taiʻo. ʻO Ietepera ʻo te tahi vahine ʻo tei tū i tōna roʻo i tōna tau, e nā roto i tōna faʻaearaʻa mai i teie ariʻi iā Ahapa. Mea nā reira te fifiraʻa o te pupu taʻata o te Atua, nō te mea, ʻua ʻānoʻihia te oraraʻa o te nūnaʻa i roto i te oraraʻa faʻaroʻo. Teie mahana, ʻaita i taʻa ʻē atu te parau nō teie mahana i roto i te anotau. ia Ietepera. ʻO te oraraʻa, ʻo te oraraʻa faʻaroʻo i teie mahana, mea ʻānoʻi. E ʻere paʻi te oraraʻa, parau paʻi tātou ē te oraraʻa ʻāfaro i roto i te parau nā te Atua. ʻAita ʻua tuʻuhia mai te tahi mau mea e ʻere i tā te Atua, i roto i te oraraʻa faʻaroʻo, e hau atu i te reira, ʻua niuhia te mau nūnaʻa atoʻa, ʻoia hoʻi, ʻia haere mai tātou i roto i te parau nō te mau nūnaʻa ʻo tei tiʻa mai i muri aʻe i nā pāteria 10, tā tātou e ʻite ra. E teie nā pāteria 10, pauroa rātou ʻua arataʻihia e taua mana ra. E taua mana ra te mana ia ʻo tē arataʻi ia rātou i rāpae au ai te arataʻiraʻa a te Atua. I roto i te ʻīrava e 30, tē taiʻo ra vau, nā ʻō ra ē, ʻia pau ʻoe ra, e aha ia ʻo ʻoe i reira? ʻAhu noa ai ʻoe i te ʻahu ʻutaʻuta. Faʻaunauna noa ai ʻoe iā ʻoe i te unauna ʻauro. E parai hua noa ai hoʻi ʻoe i tō mata i te pēni. E faʻanehenehe faufaʻa ʻore rā tō ʻoe, e vahavahahia ʻoe mai iā ʻoe i te feiā i hinaʻaro mai iā ʻoe ra, e tītau mai hoʻi iā ʻoe ʻia pohe. E aha paʻi te faufaʻa o te reira faʻaunaunaraʻa tā ʻoe ʻia faʻaauhia paʻi i roto i te oraraʻa faʻaroʻo tā ʻoe e ora? ʻEre? Mea huru teie aha te manaʻo o te perofeta Ieremia. Tē parau nei ʻo Ieremia i te mau taʻata ʻo tei ia rātou ra te mana faʻatere, ʻaore rā, te mana arataʻi i te pupu taʻata. Nō te mea te taʻata ʻaita tō rātou e tiʻaturi ra, tē tiʻaturi mai ra rātou iā ʻoe. Mai te peu rā hoʻi e arataʻi ʻoe i teie mau taʻata i roto i te pohe. ʻAita atoʻa teie mau taʻata e ʻite e pohe tā rātou e ʻite ra i muri mai. Mai te mea rā tā rātou e hiʻo mai ra, ʻo ʻoe te taʻata arataʻi, te reira tō rātou haʻamauraʻa i tō rātou tiʻaturiraʻa. E mai te peu e arataʻi ʻoe i te taʻata i rāpae au ai te arataʻiraʻa a te Atua, pauroa teie mau taʻata e tupu i roto i te pohe. ʻEre? E fifi tō muri mai. E fifi tō muri mai. Teie nei, tātou paʻi i teie mahana. Mai te peu paʻi ē tē riro nei tātou i teie mahana ei taʻata nō te arataʻiraʻa i te taʻata i te Atua ra. E au ia ia tātou ʻia haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa nā mua roa, i roto i te parau pāpaʻihia. E nā roto i tō tātou tuatāpaparaʻa i te parau pāpaʻihia, e nehenehe ai te mau taʻata tā tātou e arataʻi ra i te Atua ra ʻia ʻite atoʻa ē, teie te mau taʻata i māʻitihia e te Atua, nō te arataʻiraʻa i te pupu taʻata ʻōna i te Atua ra. Mai te peu ē, ʻaita e tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua, nā hea tātou e māramarama ai ē, tei hea tātou, e nō hea tātou, e tē haere atu ra tātou i hea. Māuruuru maitaʻi Papi Willie nō teie mau manaʻo tātararaʻa, i teie nei manaʻo tei tuʻuhia mai nei i mua ia tātou i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa. E muri mai tē hiti ra te parau nō teie nei paʻi tamahine a te tahuʻa. Tē ʻite ra tātou i teie nei paʻi parau i ʻō nei. E tē nā ʻō ra ē, e hiʻo nei paʻi tāua paʻi taeaʻe Fredo. Mea fifi te parau, te utuʻa ʻo tei taeaʻehia atu i niʻa i terā tamahine, te tamahine paʻi a te hōʻē tahuʻa, a te hōʻē tahuʻa ʻia haʻaviʻiviʻi nei ʻōna i tōna paʻi oraraʻa, ora i tōna tino. E aha te mea hopeʻaraʻa o taua tamahine ra, e huri mai tātou i roto i te Levitito, ā? E Levitito i te pene 21, tē pāhono mai ra teie nei ʻīrava ia tātou, ā? E Levitito pene 21, i te ʻīrava 9. Levitito, pene 21, ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra paʻi teie nei parau ē, i haʻaviʻiviʻi te tamahine a te hōʻē tahuʻa iāna iho i te faʻaturi, ʻua haʻaviʻiviʻi ʻoia i tāna metua tāne. E tahuhia ʻoia i te auahi. Nā ʻō ra te ʻīrava 10 ē, ʻo te tahuʻa rahi ra, i roto pū i tōna ra mau taeaʻe, ʻo tei niʻihia te monoʻi, i faʻatāhinu i niʻa i tāna ra upoʻo ra, i te haʻamoʻa, ʻo tei haʻamoʻahia ra, tē nā ʻō ra ē, i faʻaʻahuhia i te ʻahu moʻa ra, ʻeiaha ʻoia e vaiiho noa i tāna upoʻo, ʻeiaha hoʻi e haehae i tōna ra ʻahu. Teie nei, e hoʻi mai ra tātou i niʻa i te ʻīrava 9, nō te parau paʻi nō te tamahine a te hōʻē tahuʻa, te taeaʻe Fredo, te taime ʻōna e haʻaviʻiviʻi, ʻaore rā e faʻaturi ai, ʻua haʻaviʻiviʻi ʻoia i tāna atoʻa metua tāne, E tē nā ʻō ra, e tahuhi ʻoia i te auahi. Te auraʻa, e utuʻa auahi, e utuʻa pohe ïa, te faʻaherehere ïa nō te tamahine a te hōʻē tahuʻa. E aha rā te tumu, nō te mea paha ïa tōna metua tāne e tahuʻa, e tāvini nō te Atua, e mai te peu e mea faʻatāhinohia, mea fifi, mea fifi te parau o teie tā tātou i ʻite nei, nō teie nei tamahine o te faʻaturi iāna iho. Taeaʻe Fredo. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, ʻaita paʻi tō te hara e, mea nāhea parau, e tūʻatiraʻa i te parau mau. Tē taʻa ra ia tātou mai te peu e ora ana te metua i roto i tōna tiʻaraʻa tāvini i te Atua, i roto i te oraraʻa i te vai nei, i te hōhoʻa te fifi, i roto i te faʻahitiraʻa o te hōʻē tamahine e ora ra i roto i te faʻaturi. Nō te mea terā te faʻanahoraʻa e tae mai i niʻa atoʻa i te oraraʻa o te tamahine, nō te mea pēnei e paha e tamahine nā te tahuʻa. Mea ʻia hiʻo anaʻe rā tātou, te reira, nō te hara e vai ra i roto i te oraraʻa o te taʻata piri roa i te Atua. Nā niʻa hoʻi i te peu i ravehia e te tamahine, te auraʻa, te reira faʻanahoraʻa o te auahi, mea nina roa. Mea haʻamau roa, tā tātou atoʻa e ʻite mai ra i roto i te taime e tupu ai te ʻāmahamaharaʻa, mai roto hoʻi i te mau ariʻi. E teie, tā rātou i tiʻaturi i teie mana o te puaʻa. ʻOia. I roto i tō rātou ra, tē nā ʻō ra paʻi, nōhia mai terā auahi. Nō roto mai hoʻi i te auahi i te Atua ra, nō tō rātou, te hopeʻa roa ra, o te faʻautuʻaraʻa i te parau o teie tamahine, te hōhoʻa ïa o teie puaʻa, i roto i te pae hopeʻa ra. E ora tātou e māramarama teie parau o te pene 16. Teie mau ʻohipa tā tātou e tuatāpapa nei, e ʻohipa teie e tē tupu i mua nei ia tātou. ʻAita teie mau ʻohipa i tupu atu ra. I mua nei ia tātou, ʻeiaha rā faʻahou ā tātou e hiʻo i te mau ʻohipa i tupu i muri. I tahito ra, ʻua oti tōna parau, teie parau faʻaara mai ra i ʻō nei, ʻo te mau ʻohipa te reira e tupu i mua nei ia tātou. I roto i terā taime, i roto i terā ʻaroraʻa, i roto atoʻa i te tamaʻiraʻa. Teie tamaʻi, tamaʻi, e tuahine mā, e tamaʻi teie i te pae ʻau vārua, e ʻere te tamaʻi e tātou e tamaʻi atu i te mau taeaʻe e ora ra i roto i te hara, ʻaita. Tō tātou oraraʻa faʻaroʻo i haʻapaʻo maitaʻi tātou, nō reira ʻo Ietu i parau ai i roto i te ʻīrava 16, i roto hoʻi i te ʻīrava 14, e tē nā ʻō ra ē, e vārua temoni rātou e hau atu ā, te parau ra i roto i te ʻīrava 15, e haere mai ʻo Ietu e maitaʻi ia ra. Te auraʻa o tātou i roto i terā ʻaroraʻa tamaʻi ʻAramateto, e ʻo tātou i upoʻotiʻa, i hara nā roto i tō tātou pūai. Nā roto rā i te tauturu, tē hōroʻa mai ra teie parau ia tātou, e ʻahu tātou i te ʻahu parautiʻa o Ietu Metia, e tae noa atu atoʻa i te ʻahuraʻa ia tātou i te ʻahu hana tamaʻi tā Pauro e parau ra, i roto hoʻi i te ʻEfetia pene 6. I roto i te ʻīrava 13, haere roa atu i te ʻīrava 17. E mau parau faʻaitoitoraʻa teie nō tātou, i teie mau ʻaroraʻa i mua nei ia tātou. Mai teie nei, ʻia hiʻo mai tātou i te manaʻo i roto i te ʻīrava 17. Teie paʻi e parau, tē nā ʻō ra ʻua tuʻu hoʻi te Atua i te manaʻo i roto i tō rātou ʻāʻau. E tē taʻa ra, ʻia hiʻo anaʻe tātou, ʻo te Atua atoʻa, tē nehenehe e parau, ʻo te Atua atoʻa tō muri i teie ʻohipa. Te tuʻuraʻa i teie manaʻo i roto ia rātou, ʻia faʻatāhoʻa i te puaʻa, e i muri iho, ʻo te Atua te parau atoʻa ra i muri mai. Tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei, e ia rātou paʻi i hōroʻa i tō rātou mana ariʻi i te puaʻa. Tē nā ʻō ra i muri, ʻia hope rā te parau a te Atua, e te tupu. ʻIte tātou e mau ʻohipa teie, tā te Atua hoʻi faʻaʻoto atu i roto i te ʻāʻau teie mau taʻata. ʻIa tupu teie mau ʻohipa, tamaʻiraʻa i roto ia rātou, rātou e ʻaroraʻa i te tahi, i te tahi, i roto noa ia rātou, haere manaʻo tātou, ʻia hoʻi tātou i roto i te Faufaʻa Tahito. Roto i te mau ʻaroraʻa, e parauhia ra teie taʻata, ʻo tā te Atua i piʻi, ʻo Titiona. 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 Te taime ʻoia e haere i roto i te tamaʻiraʻa. E rave noa mai ʻoia i teie, e rama, e tae noa atu i teie mōrī mea nei teie pae hue, nō te pape, fāriʻi pape, nō te tūpaʻi noa, teie mau taʻata i roto i te pū, teie mau ʻenemi, teie pae mau Matiana. Tamaʻi noa rātou, rātou iho i roto i te ʻaroraʻa. Nō niʻa hoʻi i te mau hiʻoraʻa terā, e mau hiʻoraʻa te reira, e te mau ʻohipa e tupu, i roto hoʻi i te anotau hopeʻa i mua nei. E riri noa hoʻi rātou ia rātou iho, nō te mea e pau hoʻi rātou i muri iho. Te parau ra hoʻi te ʻīrava, ia tātou i roto hoʻi i te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra e tamaʻi rātou i te ʻarenio, e pau rātou i te ʻarenio. ʻUa pau ʻena hoʻi rātou i te ʻarenio. Nō te mea ʻo tātou atoʻa, e upoʻotiʻa tātou mai te peu ē, tātou atoʻa i te ʻaroraʻa e te ʻarenio. Mā manaʻo, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Fredo, tē tae atoʻa ra tātou i te ʻōpaniraʻa i tā tātou nei tuatāpaparaʻa. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Fredo, teie nei mau manaʻo. Nō reira, Papi Willie, te manaʻo hopeʻa, e aha te parau faʻaitoitoraʻa tā tātou nehenehe e tāpeʻa mai, i roto paʻi i te manaʻo o te ʻīrava 14, terā paʻi parau ē, e tamaʻi mai rātou i te ʻarenio, e pau rātou i te ʻarenio, E tē nā ʻō ra paʻi, ʻo te Fatu hoʻi ʻoia o te mau fatu atoʻa ra, e te Ariʻi o te mau ariʻi atoʻa ra, e tōna atoʻa ra pae ʻau, tē nā ʻō ra i muri mai ē, e feiā parauhia ia, e te māʻitihia, e te haʻapaʻo mau. ʻIa ora tātou, tē vai ra ānei te tahi parau faʻaitoitoraʻa, Papi Willie, tā tātou i ʻite ra, i roto paʻi ia i teie nei ʻīrava 14, e mai te mea ra, tei te ʻārenio ra te rē, tei iāna ra te upoʻotiʻaraʻa, ʻia tae anaʻe mai i taua hora hopeʻa roa ra, i roto i teie nei ʻaroraʻa rahi, e Papi Willie. E ʻaroraʻa hopeʻa teie ʻere, e au hoʻi ia i tā tātou i tātara aʻe nei, e ʻere teie te ʻaroraʻa pupuhi mai te tahi te tahi, e ʻere, e ʻaroraʻa rā teie nō tō tātou tiʻaraʻa pae vārua, nō tō tātou tiʻaraʻa faʻaroʻo. Tē ʻaro nei tātou i te ʻenemi ra ia Tātani i roto i tō tātou oraraʻa, e aha paʻi te mea tā tātou e au ʻia haʻapaʻari, maoti rā ʻo te parau ia nā te Atua tā tātou e au ʻia haʻapaʻari. Nā ʻō ra paʻi i roto i teie ʻīrava 14 ē, e tamaʻi mai rātou i te ʻārenio, e pau hoʻi rātou i te ʻārenio, nō te mea, ʻo te Fatu hoʻi ʻoia o te mau fatu atoʻa ra, e te Ariʻi o te mau ariʻi atoʻa ra, e tōna ra pae ʻau. E feiā parauhia ia, e feiā māʻitihia, e feiā haʻapaʻo mau. Feiā māʻitihia tātou, feiā haʻapaʻo mau tātou, e ora tātou mai te peu ē, e haʻapaʻo tātou i te hinaʻaro o tō tātou Atua. Terā ia te tahi piʻiraʻa hopeʻa. Māuruuru maitaʻi Papi Willie i teie nei manaʻo ʻōpaniraʻa i tā tātou nei faʻanahoraʻa. Nō reira faʻahou ā, mātou atoʻa toru i roto i teie nei pū nei, a Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, e te mau hoa atoʻa, tē hinaʻaro nei mātou pāʻatoʻa e haʻamāuruuru maitaʻi, haʻamāuruuru maitaʻi ia ʻoutou, ʻoutou ʻo tei ʻāpeʻe mai na ia mātou i roto i teie nei tuatāpaparaʻa i teie nei parau tohu faufaʻa rahi roa, maori rā, i roto i teie nei ʻApotarupo i te pene 17. Nō reira, e fārerei faʻahou ā tātou, te mau hoa, nō te mahana nō ananahi. E nā te Atua e tīaʻi mai ia ʻoutou, tīaʻi atoʻa mai ia mātou, e ʻōpaniraʻa, nō reira, e ani vau tō tātou taeaʻe Fredo, e nāna ia e ʻōpani roa mai, e hou tātou taʻaʻē atu ai, e nā roto i te tahi pure. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Fredo. Pure tātou i te Atua, te Atua mana hope i te raʻi ʻo Iehova, ʻa māuruuru mātou ia ʻoe i teie parau nehenehe roa, tā ʻoe e faʻatae mai nō mātou i teie poʻipoʻi, ʻua tiʻaturi rā mātou, rātou tei faʻaroʻo mai ra ʻua ʻite rātou i teie parau, e ʻua nehenehe rātou e haʻamau i tō rātou tiʻaturi ʻo mātou atoʻa i roto ia ʻoe Ietu Metia. Nō te mea, te mau ʻohipa tā mātou i tuatāpapa iho nei, te mau ʻohipa e tupu i mua ia mātou, nō reira hinaʻaro rā mātou ia ʻoe e tauturu mai ia mātou, faʻaitoito i roto i teie parau nehenehe roa tā ʻoe e hōroʻa mai, te tautururaʻa hoʻi ia mātou ʻia faʻaʻite i tō ʻoe hinaʻaro i te mau taʻata e haʻatihera ia mātou, tae noa atu atoʻa te mau vāhi atoʻa e taʻetoʻohia ra tā ʻoe parau. ʻIa maitaʻi rā tō ʻoe iʻoa i te toeʻa o teie mahana, noa atu ā teie ua tē topa ra i niʻa i te fenua, ʻia nehenehe rā ʻoe ʻia arataʻi e tīaʻi e pāruru ia mātou, faʻaitoito i tō mātou faʻaroʻo, ʻia pārahi mau ā mātou i roto ia ʻoe tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora Ietu Metia. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.